Does dim llawer o amser i fel amdano fe, dweud gwir. Si ar 6 munud ar ôl. Dwi'n meddwl Dom, ie, siŵr o Dom, nath Chester lawr iddo fi. Tio fi fyny neis a nes i just hitio ar y half volley. A gobeithio, o'n i gobeithio ni gael chance ola, so a wedyn nath i just i iawn, ideal. Gêm o ddau hanner, gwynt wedi helpu ni hanner cynta ac yn amlwg yr un peth iddyn nhw yr ail hanner. Yn gweud ni, doi neu tri cyfle arbennig o dda ni wedi creu yn yr ail hanner yn erbyn y gwynt. Fi'n credu oedd y boys wedi gweithio i socks off. O'n i'n proud iawn y ffordd o'n ni wedi gwasgu nhw, preso nhw ac wedi rwystro nhw rhag cico'n hir tipyn, achos fi'n gwybod maen nhw wedi ware eitha lot, ware mas, bildo lan yn y cefn eitha tipyn dros y cyfnod pre-season, so o'n i'n proud iawn y ffordd y boys wedi perfformio heddi. Grŵp weddol newydd hefyd, so yeah, proud iawn. Mae yna elfennau lle sa'n ni wedi gallu bod yn well. Ond, ia, nathon ni ddangos lot o gymeriad. So, nes i gwestiynu nhw hanner amser. A wedyn, so, swn i'n dweud mond un tîm yn mynd ymlaen i guro hi second half na. So, na, rili hapus efo bwynt gêm gyntaf. Chi'n gweld pwy maen nhw wedi rwyddo, does dim secrets fyna, maen nhw wedi rwyddo yn arbennig o dda, twad, a bydden nhw lan na, ail neu drydydd, ac i ni fynd toe to toe gyda nhw, dyna ble mae'r lefel i ni gorfod fod arno pob wythnos, a os i ni yn, ni ddim yn bell off chwaith. Ac, twad, mae wastad y gemau dda yn erbyn Caernarfon, a pan nath Daz ymlaen, wedes i wrth y cefnogwyr nhw, tad Rich actually, wedi watcho hwn nawr, ddeith ymlaen y sgorio a ni'n gwybod beth. So ti gweld y talent ydyn nhw, ond nhw wastad yn mynd i roi ni dan gwasgedd, ond o'n i'n really pleased iawn gyda'r talent oedd gyda ni hefyd ar y cae. Da ni'n hapus iawn efo'r hogia da ni wedi dod i fewn. So mae gennym ni sgwad cry iawn o'n a competition am llefydd. A dyna oedd y negas really, di, mae rhaid ni performio well na hynna first half, achos mae gennau 5 neu 6 hogia'n sbio ar yng nghefn i mynd pryd dwi'n mynd i gael cyfle fi. So, na, ond da ni gyd yn gwybod beth da ni eisiau gwneud a dwi'n meddwl bod angen sgwad da yn y league yma, os ti eisiau bod yn competitive drwy'r flwyddyn lly. So, na, da ni'n hapus iawn o beth sgynny fel.